You either choose to be an Israelite or you either choose to be a Canaanite. You either choose to be in school or not to be in school. Naye orarore nkoigoru chire kogenda more chikolechi, kogenda more chiuniversity, kogoika maseno, naye orarore obe estudent gose obe mokomonto. Naye orarore. Tiga ndarabatebie abasae bane, and all the pastors and the servants of God, abana baminto, ndire okorengereria ng'a nonya neserekari nekorengerereti. Allow me gotangaza korwa igaa, Bwana Chief, nonye neserekari ndire egototiga. Onye ndiria eserekari etobwate at heart, Pastor orenge ntebie eduka ekoni, obosi bw'ababoraka ne chintakana, bosongo. Gaki ntebi, ntebi ng'omanyete eserekari yaito tore tutamu, ng'omanyete eserekari etorengerereti kwana kogora obosio bwe chintakana bore bibiti. Ah, abasae bane, ng'anche rende abapima oborombe korwa aa. Eeh, ng'anche rende abapima. Nonye genuinely tiga mbabori, eh, tiga nkobori, nonye na enchera ogingerete. Maene pi abana baminto ntaragosabera, ndi gwachaka ngikiaba. Eh, gaki inche tindamanya, lakini ngikiaba. Namaene torueti Israeli, torueti Israeli, torueti Israeli. Nonye na enchera obegete chianga. Chioka nchiri koorokia ng'a ore misplaced nonye nekero torae congress rero 18 you are misplaced my friend don't you realize that you are a Canaanite inside Israel. Get the point. Take a step forward. Our sermon title today On which side On which side is our sermon title On which side On which side I will major on the book of Genesis. Hivyo msomaji wangu jamani, nasabire mondemereri it won't take long ake igo iga tokore ase obobui bw'Omonene. Genesis 34 that is right from verse number 1. On which side the writer of Genesis gives us this information. Genesis 34, who can read right from verse number 1? The Bible here, I have a mic here, my brother, and sit next to me here, please kindly. Na kwa haraka sana because of time, because of time, uh, God is people. The Bible records. The Bible says, Now Dinah, now, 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 Dinah, the daughter of Leah, usikule mic kwa sababu ukiweka karibu na mdomo sana they can't hear what, what, what you are reading. So let's go, let's begin afresh. Now Dinah, Now Dinah, the daughter of Leah, the daughter of Leah, whom she had born to Jacob, this daughter whom she had born to Jacob, went out to see the daughters of the land. Went out. My concentration, Dinah, the only daughter of who, young people? Of Jacob. When this young youth grew up, she decided to move korwa sobo kogenda arari. Bagontebia Shechem. To see the daughters of the land. This lady wanted to go to see the daughters of the land. Number one, Dina n'Omoisraeli. So akarosa na koba araria Israel. And when she grew up, Agateba enough is enough. Nabeire nkomake decisions naende tindi koboria efather nonye ne mother no. Tiga ngende ase akorokwa Kanani, abanyaroka mbaro ndore naki bagendererete. Young people, are you getting what I'm saying? Banto ba Nyasaye mong'igwete? Tango ndarora korwa aiga gose moigwete egento ngokwana kwa ishara ya mkono. So the Bible records one time Dinah decided to venture on the other side agateba enough is enough naberire nka mono tiga ndaragenda Kanani naende ndore buna ebinto bikorete gento ki bigendererete. So the Bible says Dinah went from Israel to a Canaanite country. Remember my title says on which side? The Bible says. And when Shechem, and when Shechem, Ng'aki? and Eh. when Shechem, And when Shechem, the son of Hamor, the son of Hamor, the Hivite, hey, rieta eri nerikong'u aye igo baigure, the Hivite, hey, prince of the country, ng'aki gwateba? prince of the country, saw her, took her and lay with her and violated her. Egento eki kegocha buya ekegusii. Kegocha buya sana ekegusii. Eh? Anga kwamoire mic tata. Kai. Obegete sikabu bosa. Dina omoiseke o Lea, Dina omoiseke o Lea. oyio oria aiborerete Yakobo, Ehe. akagenda kororana nabaiseke b'ense eria. Akagenda kororana nabaiseke ba gento ki? Emechando yaye. Dina wanted to, to, to see her associates. Nonye naye omosae buna oisaransete abwo, mbora nintakore egento ekio igo noroche ase oroche gochia. You are on the way to, to the country of the Canaanite. Akagenda kororana nabaiseke b'ense eria. Ekero Sekem. Bono igwa, ekero ing'o? Sekem. Ekero ing'o? Sekem. Ekero Sekem. Omwana o Hamori omoivi. Omwana bw'Amori omoi. Omoivi. Omoivi. Omonene bw'ense eria. Omonene bw'ense eria. Akorete gento ki? Amorooche. Omochando bw'Amori, gose o Shekemu, na Dina, ning'o kararatiga omoisia oyo korora omoiseke ore sobo magoso ki akora? Naye nkobori kware gosoma. Tabwate makosa. Koigure ekegusii? Eh. Koigure ekegusii? Eh. Gati ya Shekemu na Dina ng'o obwate omochando gabo? Dina. Eh? Ndina. Otakobaboria eruga bakoigwa nabaino baye bairaneri. Ndina. Babori ng'a obwate omochando bagotebi. Ning'o obwate omochando egati ya Dina na Sekemu? Abanto baria mbare gabori. Are you getting what I'm saying? Mnanipata watu wa Mungu, hebu niinulie mkono jamani kama mna asanteni sana. Nyuma nyuma Sekemu atararora omoiseke amoitabe, ing'o bweira gechinchio? Ndina. Gaki abarandi baminto, ing'o bwekoba? Dina agateba, Enough is enough. Nakorire chikongiresi emiaka, tiga ndaragende Kanani moino, ndarora buna bagodress, ndarora buna bakobeka chianga, ndarora buna bakonacha etuki, ndarora buna bagokora ebinto, ndarora ekero bagotera, ng'aki bagotenga. Ebi bwana secretary nabio bigendererete ase ekanisa y'Omonene right now as we speak. Ogokobi, ng'a naroche buna akobeka, buna bagotera, naende ba trendiri. Oria nere totagete, nere oratokonye, naintwe totrend. Omonyaroka oyio akeba ng'a n'Omoisraeli. Watu wa Mungu munanikamata kweli? Akasahau ya kwamba ni Muisraeli. Yeye akagwasa, agateba, No! Tiga ndagenda to the other side. Bono amariko agoteba ng'a gaiko, nario omomura okorokwa ng'aki? Okorokwa Shekemu akorete gento ki? Amoroche. Mami ng'aki gwasoma? Akamobwata. Akamobwata. Akarara nere. Akamosareria obwekungi bwaye. Ataragenda ongi are. Eh, moure rikondo aye, motemire, otemire, mote, motebi akoe rikondo. Ataragenda ongi arenge. Omwekungi. Ataragenda ongi arenge. Toe bono rikondo eri gocha, ah, thank you negesongo. Ekero amorora abasae bane, akabwata omoiseke oyio, akarara amo nere. Shechem did a disgraceful thing. Iyarenge ekaricha y'Omoisraeli, omwana omonyaroka arare nomomura, batarakora gento kieke. That was a disgraceful thing. Rero aro mbuya orenge? Rero mbuya? Rero mbuya? Remember young people baria bare rooted in Christ Jesus, remember everything you do, remember every walk, take care of your associates. Enchera ore abana ba Nyasaye, ng'a nchere mbatangasere ntire gochia Nyamira ase nkamenyete, nkoumerana ore na Shekemu, gokoirana, you will be a scrap beyond repair. Young members, if you are not rooted in Christ, if you can't stand in the truth, buna abarandi babeire bakobaigeka, I tell you, the devil has placed so many Shechemites before you. Buna okorwa Israeli iga, aye manya gokoirana rigwenche pi. You either choose in your daily endeavours kama okoigora esukuru next month omanye you are a student, omanye aye ne youth, omanye you are rooted. Omanye our sure and pioneer of our salvation is none other than Christ Jesus. Hallelujah. Every kind, every kera egento Saitani akobeka abana ba Nyasaye. The Bible says young people resist the devil and the devil will flee from you. Dina agakora gento kieke, akaimoka abana ba Nyasaye. Na, nare konyora time, anga nakobori ng'aki, what made this young lady korwa Israeli kogenda Canaan? Nki kiakorete abana ba Nyasaye? In this world young people, you can choose to be on one side. If you hear me, say amen. If you need success, if you need Christ to be in you, if you need your life to be established in the word, you must choose. Goika omanye ase oisaransete, goika omanye aye nomoadventista, goika omanye aye nomokristo, goika omanye aye nomoisraeli. Don't mix yourself with the Canaanites. If you hear me, say amen. Never, never. You either choose, you must choose. You are either a Canaanite or you are either an Israelite. Chora rero abana ba Nyasaye. Ntagete kobatiga togokora econgress, only make a choice. Nonye mbari batojoini rero, young people in the Lord's kingdom, chora ase okoba. Aye chora koruma aiga nyamba aria ase twabeire, ochore koba Omoisraeli, Gose ochore gokora gento geke? Abwo aro tindi kogokania, intwe twagotebiri, naende nkogosabera nde today, echoice neyago. Lakini omanye ng'a ande onsi ase ogochia, buna okorwa Israeli, omanye Shekemu nakorete gento ki. Akoganyete, akoganyete, akoganyete. You either choose to be an Israelite or you either choose to be a. Canaanite. You either choose to be in school or not to be in school. Naye orarore nkoigoru chire, nkogenda more chikolechi, nkogenda more chiuniversity, kogoika maseno, naye orarore obe student, gose obe moka omonto. Naye orarore. Kogocha korina egari gochi gochia esukuru, naye okorora ogende esukuru, gose oike enchera, orarora buna Abakananaiti bamenyete. Then ekero orabe Kanani moino, then the Shechemites will teach you keria omayio atako atakoete while in Nyamira Westfield. You either choose to be a Christian or of the devil. There is no middle ground. Nonya nase amang'ana ogotooreka, gagoteba chora rero oyogokora gento ki? Egokorera. You choose my young people. There is a time when the other side looks so good. There comes a time if you are not grounded indire koba abarisi bane indire indire Kanani ekomachi kororekana engiya kobua Israel. Lakini namaene ng'a Kanani nengiya kobua Israel? Yeah. By physical appearance. Igo Isaya onye omwana takoba grounded, nabo akong'anya korwa ase ogotooreka kore, agende gochia moino anyore ebinto biakorire gento kieke biasareke. My young people and each one of us who is listening abana ba Nyasaye, there comes a time when the other side in that context, Canaan, looks greener than our side. Canaan nerorekane engiya, abamura abaye nabarorekane koba moino. Abana ba Nyasaye, inyora aye nomoisraeli. Kogotara every step, every decision you make, God's people, remember Aye nomokristo. Can't you say amen? Remember you are a Christian. Kogotoma sms manya aye nomokristo. Kogotebia gotenena ngotome manya aye nomokristo. Kogokora any choice manya aye ninki ore. You are a Christian. You are a Christian. You are a Christian. Aye nomokristo. Abana ba Nyasaye. Abana ba Nyasaye. Even if you come from a poor background, you can rise up. Don't, don't desire to go to the Canaanite country. Never, never. When Dinah made that mistake, Dinah was raped. Abana ba Nyasaye montegererete, Saitani tari igoro aiboretwe. Abasae bane montegererete, Saitani ase obong'aini bwago bw'edigiri bwererete, na obwaye bochakirete gochia monwe. You can't be educated enough than the devil. You cannot. You cannot. You cannot. Igo nonye korwete ase ebackground embe abana ba Nyasae, efact neria we are all children of God. Hallelujah. That is what defines us. We are Christ's. And therefore, ase tokogenda does not determine where you were born, who were your parents, the school you went, who defines your life and my life, Christ Jesus our Saviour. Nere bweka. Igo kera egento ogokora, remember nonye korwete background embe abana ba Nyasaye, you can still stand up, you can still rise. When we are grounded, when we, when we are rooted, nobody can remain a dwarf in life. Each one of us, we were meant to rise. Rise. Number 2, in this life, Nyamira Westfield, in this life, young people, Na bonsi, you are your own rescue. Onde taiyo ogocharit, I tell you the truth, nogenda Kanani, nogenda moino, nobody cares about you. Egento ntagete kogotebia abana ba Nyasaye, we are a pot, we are, you have a potential, you have the ability. Yeso karo buna omochaki na omokori bw'esabari, nabo ntagete kogotang'anera ntaragosabera today, nabo okonyara ko rise, you are your own rescue. Tiga ndarabatebie abasae bane and all the pastors and the servants of God, abana baminto, ndire okorengereria ng'a nonya neserekari nekorengerereti. Allow me gotangaza korwa igaa, Bwana Chief, nonye neserekari ndire egototiga. Onye ndiria eserekari etobwate at heart, Pastor orenge ntebie eduka ekoni, obosi bw'ababoraka ne chintakana, bosongo. Eh, ake ntebi, ntebi ng'omanyete eserekari yaito, tore tutamu, ng'omanyete eserekari etorengerereti kwana kogora obosi bwe chintakana bore bibiti. Bwana chief ekero ogoda ebinto aa, ngotebiwa ore ng'a chintakana chiria mia mbiri obwate nyambari, obo nobwe chintakana. The government does not know that your father died. Bono kona gototangasera, ng'omaete pastor omayio, ng'a toire ng'ora, ng'omaete tata agakwete, intwe twamoitete. Noo tware, noo twarenge. Ogokwa kwa nyoko na iso, nakwo gogo define who you are. Oyo ogo define, oyo oyo ogo determine ase tokogenda ning'o? Christ. Ng'omaete hi, ng'a 2026 hi, ng'a 2024 hi, ng'a yarenge January hi, ng'a tata agakwa. Inche okwete 84 nki ndatebe? 80 84 84 okonyora kwa We can stand up, we can rise when we are rooted in Christ. Nobody onde taiyo otakine. Hallelujah. Onde taiyo abana ba Nyasaye, onde taiyo abana baminto. So in this world onde taiyo oibweka ogochareti nere okorokwa ng'aki? Yeso Kristo. Toigwane nabana ba Nyasaye? Yes, don't remind us of your, your problems, of your issues. Nande again, kona goteba nkorete iga, nyetari nyerebe, nyetari ntang'ainetwe. Don't, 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 don't. You have everything that it takes to succeed in life. Young people, stand up na ucheze kama wewe. Stand up. Cheza kama wewe. We surely, we must succeed. We must. When Christ Jesus is our priority, priority in our life. When we are rooted in this word, when we are connected with the vine, each one of us, our life very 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 bright in the future. Na aria ase otagete kogenda, nabo ogokora gento kieke, nabo ogoika abana ba Nyasaye. Beyond your background, we are the children of who? We are the children of who? Of God. Bono ndarakora, Dina alipoenda ng'ambo ile, we read what found him her there. Ntwasoma eki amonyorete. Ng'a nchire mbabore riswali gatogosaba, how many people, how many young people have crossed from this side to the other side? How many people? How many? How many? Obokristo bwasinyire. How many young people? How many even big people here ba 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 cruised from this side? Nonye na abanto abanene barisi bane bakorigia obotenenku mbarenga nonye na abanto abanene even the the go the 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 gospel ministers bacharokire korwa Israeli bachire Kanani bakorigia gento ki? Bakorigia ekeumbu ase ebinto ebiya bikorete ki? Bire. How many people? Think of your life young people. Think of how far you have gone. How many buna gwakrosete to the Canaanite, to the other side. You came back with masturbation. Egento eki nkero gose nkeiyo? Eh, why? Why? In schools, so many issues, so many challenges. Why? Even now and, and the other time, counseling, masturbation, pornography, all sorts, and homosexuality, all those kinds of sins. Ng'ai kwabirusia onye tari Kanani kwagenda? Ng'ai kwabirusia? Egekogera in Israeli mbikorete gento ki? Mbiyo. Mbiyo. Ulitoa wapi? Ah, abasae bane, ng'anche rinde abapima oborombe korwa aa. Ee, ng'anche rinde abapima. Nonye genuinely tiga mbabori, eh, tiga nkobori, nonye na enchera ogingerete, maene pi abana baminto ntaragosabera, ndi gwachaka ngikiaba. Eh, gaki inche tindamanya, lakini ngikiaba. Namaene toruete Israeli, toruete Israeli, toruete Israeli. Nonya nenchera obegete chianga, chioka nchiri koorokia ng'a ore misplaced nonya nekero torae congress rero 18, you are misplaced my friend, don't you realize that you are a Canaanite inside Israel? Abarai bane, ntarakora muna goeta iga nabo mogokira mokage ng'a ngosasima tore, monyore ng'a the other side, the others, igo moba comfortable mono na ekebungo eke, motige Shekemu ogo. Naende omanyete Shekemu tari gotaka amang'ana mange, ogosaba gose ebibungo, kogotara, tara ne ebinto mbire omanyete mbire ng'a ng'a basi ominto ng'a twamanyora aria ng'a mosabere, tindi gosaba deal nere aria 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 aria. Kwisha maneno. You try to venture On a different ground, Saitani obekire snares chiaye ororo abana ba Nyasae, rero igo totaete ko pronounce here before the presence of the Lord iga togokora econgress, igo totaete gotangasa, Nyasaye tokonye intwe na Abaisraeli. Togoteba amina? Mbarenge andaisa gotigera okorandia oka baratebe ng'a gochakera bono ase obuya bwa Nyasaye igo ntagete koba Omoisraeli. Barenge bagoteba ng'a, I will never attempt to venture on the other ground. Barenge bagoteba bo, okoboko igoro, koboko igoro, koboko igoro, genuinely, koboko igoro abana ba Nyasaye. Igo bono, igo bono ntete gotebia. Mh, tiga tokore na Isaya, mong'ere rikondo, mong'ere rikondo bono, mong'ere rikondo bwango. Aye ogaete nkogenderera nde? Oyore koigwa okorire gento ki? By looking unto Jesus. Ase okomorigereria Yeso Kristo. We may be overcomers. Ntwe natobe ababui. Abana baminto eki ntagete buna agokora goonchora gwateba amina. Ekora next nogosaba. No gwateba amina tiga bono ong'ire ore. By looking unto Jesus. Ase okomorigereria Kristo Yeso. We may be overcomers. Nabo torabe ababui. We may be overcomers. Nabo torabe ababui. Can you shout amen? By looking unto who? Jesus. Jesus. God wants the youth. Nyasae naganetie abasae. To become earnest in mind. Babe abaene korwa ebirengererio biabo. In character. Ase chimbu chiabo. God wants them to be prepared. Omonene narigetie ng'a beariganie. For action. Ase ebikorwa. In his noble work. Ase emeremo eria emenene abachiikire. Onye kwaigwa buna Isaya onchorete ebe amina. Omonene natagete abanto abasae Babwate upstairs, bakomanya ng'a Nkanani na agane Israel. Nasabire ng'a obe oyomo obo. How many young people? How Abasae many, mbare. how many young people Abasae mbarenga. in this era Ase chingaki echi. have crossed over to the other side? Batom, batambokire namagani abo. They have wasted their God-given strength. Basiririe oboseera bwe chinguru chiabo. In folly. Ase oboriri. How many? How many? How many young people? How many pastors? How many ministers? How many? How many? How many painful histories. Bono emegano nere enga obwate y'obororo. Have arisen? How many painful histories of youth. Emegano neng'ani eng'aki y'obororo y'abasae. Have risen up. Eyaimokereire igoro. The youth who have become useless. Egoikera ekerengo ng'a abasae babeire bosa. Because they have crossed over to Canaan. Ekiagera barabwo batambokire basoire Kanani. Abasae mbarenge babwate emegeno emiya abana ba Nyasae. Rero bakorera egekora bamotigete Nyasae, bagatamboka gochia arari, bairetwe chisukuru, bakaba grounded, lakini rero bare so useless simply because they disowned Christ and they chose to go to the other side of, of, of the country. How many? My dear young people, carry light wherever you go. Imokia tara noborabu nomobaso ande onsi ase ogochia. Carry light wherever you go. Tara noborabu ande onsi ase ogochia. Show that you are a person. Aye orokia ng'a aye nomonto. Who is not swayed. Oyo otari konya kweberereka. Here and there. Otokonya koirwa aa na aria. Show the world. Orokia ase obosio bw'ense. That you are rooted in Christ. Ng'a aye kwairire emeri ime ya Yeso Kristo. You are grounded in the truth. Nigo oirete emeri ase ekeene. And you cannot be swayed here and there. Aye tokonya koirwa buna chiengu. By the persuasions of the wrong associates. Ase engencho y'amagania amabe aria ogwesoania. Barenge bagoteba ng'a we will carry the light wherever we will be. Barenge bagoteba ng'a ase okobua kw'Omonene ntokore igo. Naki bono tokobogoria Isaya oborabu obo? Naki tokobogoria bono oborabu obo? We must accept to be rooted in Christ. Goika toitabe ng'a intwe toiremerie ase Kristo. We accept that we are the Israelites. Toanche ng'a intwe n'Abaisrael. We accept that Christ Jesus is our personal Saviour. Tomwanche Kristo buna ere Omotooria oito. Then we will rise up. Erio natotenene. We will move. Natosuke. With a purpose in life. Tobwate ekerengo ase obogima obo. My prayer in Jesus name. Nogosaba ase erieta ria Yeso Kristo. Get the point. Take a step forward.